Namhlanje imini enkulu kakhulu, imini yokuxhula umango. Sizonikezela nge-offices apha zikanokutsho, ii-offices zale mihla ezikumgangatho wehlabathi ezakhiwe ngumasipala ngemali yakhe umasipala angayibolekanga bhankini, ngee-savings abazenzileyo ngokunokwabo bengumasipala. I-infrastructure, i-precinct exabisa i-200 million ayiyonto incincileyo, kodwa xa ujonga umzekelo womsebenzi omhle owenziweyo, umsebenzi oncomekayo, le nto yenzelwa abantu baseMnquma khona ukuze bafumane iinkonzo ezisulungekileyo, iinkonzo eziphucukileyo, bakwazi ukukhonzwa ngesidima nesithozelo esibafaneleyo. Sithi huntshu ke ngoku umasipala waseMnquma, sithi huntshu kusodolophu, sithi huntshu kwi-administration ngokwenza umsebenzi omhle kangaka egameni labantu baseMnquma nasegameni labantu base-Eastern Cape. Oomasipala abaninzi abasaqhwalelayo nabasasilelayo mabeze apha eMnquma bazofunda babone into yokokuba xa kukho inzolo nocwangco, i-political stability, kungekho rhutwarhutwano, kungekho milo, yonke into iyenzeka. So sifuna ukubona yonke into isenzeka kwamasipala bethu bonke apha e-Eastern Cape, njengoko sazi uba sinayo imingeni esinayo, kodwa sikwiphulo lokuqinisekisa uba siyabalungisa oomasipala bonke khona ukuze iinkonzo eziya ebantwini bakuthi zihambe ziye ngokukhawuleza kwaye zifike zisemgangathweni. Eastern Cape, home of legends.